dari Puskesmas Ambunten mau memperagakan tentang etika batuk yang benar. Ketika batuk, terjadi pelepasan bakteri dan virus dari saluran pernafasan, baik melalui udara, cairan dari dalam tubuh, yang dapat menularkan terhadap orang lain. Maka dari itu, kita dapat mencegahnya dengan cara etika batuk yang benar. Pertama, saat batuk kita harus menutupi menggunakan tisu untuk menutupi area hidung maupun mulut kita. Yang kedua, buanglah tisu yang sudah kita gunakan ke tempat sampah. Ketika tidak ada tisu, kita bisa menggunakan bagian tubuh kita, yaitu dengan lengan bagian dalam. Setelah batuk, cucilah tangan kita dengan 6 langkah cuci tangan di air mengalir menggunakan sabun atau antiseptik yang ada. Dan yang perlu diingat, kita tidak boleh meludah sembarangan, karena itu bisa menularkan infeksi penyakit terhadap orang lain sekitar lingkungan kita. Demikian persembahan dari kami tentang etika batuk yang benar. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.